no hai lam sogo khajani mari kising songno belai khei no kha khamjang nai koktuma kokle soino o sungsaro achai phai kai salsali salsa sungsar no yakare ma thangnai no norok bono siniya no ungui tongkhana bo ungkha kaisa actor bini mung ungkha nimenjoyreang norok first day o bini music video kisa nukmang khana norok ani video ketal fai tongkhai like share comment like te subscribe khaina tapok di